Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg uas hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus. Nyob rau lub sij hawm tam sim no, kuv uas yog Hmoob Tub Me yuav los piav tham txog ib zaj dab neeg pub rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus tau mloog tshim kev lom zem laug lub caij lub nyoog mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Ntej no kuv Hmoob Tub Me yuav los tham txog ib zaj dab neeg. No zaj ntawm no kuj yog ib zaj dab neeg phim nyuj vais tom ob kwv tij, kuj yog ib zaj uas lom zem thiab txaus ntshai zoo mloog kawg nkaus li. Ua ntej no kuv Hmoob Tub Me kuj thov coj caw yaum sawv daws ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus los nrog kuv koom thaum pib no mus kom txog rau lub sij hawm thaum xaus thiab. Kuv uas yog Hmoob Tub Me kuj yuav thov nej ib tsoom phooj tsoom ywg uas tab tom los koom kuv nyob rau lub sij hawm tam sim no, yog leej twg tsis tau mus nias lub pob tiv tam los yog lub pob caum qab rau kuv thiab los kuj thov pab pais nias lub pob caum qab rau kuv thiab. Zaj ntawm no kuj yog ib zaj dab phim nyuj vais uas txaus ntshai kawg nkaus li. Kuv kuj yog tau los ntawm kuv yawg, kuv yawg hu ua Xaiv Tsab no. Lub sij hawm no kuv yawg nws twb tsis nyob lawm, nws tau tuag lawm. Tab sis thaum kuv yawg tseem nyob ces nws muab tham muab piav rau peb cov ua me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv tau mloog. Ces hnub no kuv uas yog Hmoob Tub Me kuj zoo siab uas tau muab los tham tso saum huab saum cua no pub rau peb sawv daws txhua leej txhua tus tau mloog mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Yog li txhawm tsis pub kom nkim lub sij hawm, kuv Hmoob Tub Me yuav muab los pib xws li tom ntej no. Kuv yawg kuj piav tias nyob rau lub neej ntuj qab yav ntuj puag thaum ub uas yog ntev kawg nkaus los lawm na, kuv yawg kuj tsis qhia hais tias yog lub xyoo twg kiag tiag tiag, tab sis kuv yawg kuj hais qhia ib nyuag lo hais tias ntshe yuav yog nyob rau li xyoo 1910 tawm ntawd no na, 10 tawm xwb mas tsis paub tias 10 tawm pes tsawg, tab sis 10 tawm no ces nyaj yuav yog li 10 tawm yuav txog 20 ntawd. Raws li kuv yawg piav rau kuv kuj yog nyob rau ib lub zos uas yog nyob rau hauv teb chaws Nplog los yog teb chaws Los Tsuas. Nws kuj yog nyob rau sab qaum teb, tab sis kuv yawg kuj tsis tau qhia kiag hais tias yog nyob rau lub zos hu li cas, nyob rau thaj chaw twg kiag, lub kheem dab tsi los yog lub xeev dab tsi. Kuv yawg kuj hais tias nyob rau sab qaum teb ntawm teb chaws Nplog muaj ib lub zos uas loj nyob rau lub sij hawm ntawd, kuj xws li ntshe yuav muaj li plaub tsib caug lub qhov muag tsev thiab. Ua ntej no ib lub zos uas yog muaj peb plaub caug lub qhov muag tsev nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuj yog loj kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg. No thaum ntawd lub zos ntawd kev ua noj ua haus thaum xub ces kuj ua ib cim qoob ib cim loo ces kuj txaus noj thawm niaj thawm xyoo, kuj txaus rau yus tsev neeg noj, ua qoob ua loo, pub qaib pub npua tu tsiaj tu txhuv los yeej vam kawg nkaus li. Tab sis tsis ntev los tom qab no, tej nyuag av, tej nyuag liaj, tej nyuag teb, tej nyuag hav zoov nyob rau ib cheeb tsam ze ntawm ncig zej ncig zos no ces kuj yog pib tsuag zuj zus lawm. Ua noj ua haus, cog qoob cog loo, cog nyuag nplej nyuag pob kws los pub qaib pub npua, ces kuj yog tsis tshua txaus noj tsis tshua txaus haus lawm. Ces tsis ntev tom qab no txawm muaj ob kwv tij nyob ntawd, lub caij ntawd tab tom txog lub caij noj peb caug tag nrho, pib kiag tu dab moo li tej laus hais. Ces ob kwv tij no tseem xav tias yuav mus nrhiav ib daim teb kom zoo, yus tsev neeg thiaj li tsis tshaib plab nyob rau xyoo tom ntej ntawd. Yog li thiaj muaj ob kwv tij na, ob kwv tij no mas yog kwv tij cuab xeem Hmoob Lauj. Tus tij laug kuj hu ua Nyiaj Npis no, ho tus kwv kuj hu ua Xaiv Tsab no na. Yog li ob kwv tij tau sib tham thiab thiaj tau npaj nyuag ib leeg rab nyuag riam, npaj nyuag tshuaj phom me ntsis txhuv noj, thiab thiaj li tias yuav tau mus nrhiav ib qho nyuag teb saib ib qho hav zoov nyob rau ntawm zos ntawd mus li 1 xuab moos los yog yuav luag txog 2 xuab moos tawm kev ntawd. Ces ob kwv tij thiaj tau npaj npaj tau ob nyuag hnub tom qab, nkawd ob kwv tij thiaj tau npaj tuaj mus. Ob kwv tij kuj yog npaj tuaj mus ntxov kawg nkaus, yog li tej laus sawv ua qaib ntej xwb, qaib qua thawj tsig xwb ces yeej kom ob tug poj niam sawv los npaj tshais npaj mov ntim su rau nkawd ob kwv tij lawm. Lub sij hawm ntawd tej neeg nruab zog tus uas nquag los kuj sawv lawm, cov sawv ntxov ces twb yeej sawv los rauv taws los cub mov tej thiab, ho tus tsis tau sawv los yeej ho tsis tau sawv thiab. Yog li ob kwv tij thiaj tau taug kev tuaj mus ib tag kis laus los yog ib tag kis uas tav tshais hnub tawm ziab tshav ntua. Ob kwv tij thiaj tau tuaj mus txog rau ib lub hav uas kuj yog lub hav tiaj, niam liaj niam teb kuj yog zoo kawg nkaus li, tiam sis kuj yog deb ntawm zos kawg nkaus li. Ob kwv tij thiaj tau tuaj mus ntau maum phua, tau tuaj mus saib, tau tuaj mus maim ciam rau lawm. Yog li thaum nkawd ob kwv tij xyuas teb tag ntau maum phua tag ces kuj yog nyob rau yav 3 moos los yog sij hawm ntawd ces tsis muaj moos ces yog li npaij 3 moos ntawd, tab sis lub sij hawm ntawd ces kuj yog tej niam tej txiv kuj yog saib rau tej niag tsiaj nruab nrag quaj ces lawv tias tej niag noog saub yuav yau zaws lawm. Yog li thaum nkawd saib teb tag, nkawd ntau maum phua tag, tus tij uas yog hu Nyiaj Npis no nws tseem hais rau tus kwv uas yog Tsav Txhiaj hais tias kom nkawd ob kwv tij txawm tias tuaj thiab tsis tuaj los nkawd twb tuaj txog ntawd lawm ces nkawd pw ib hmo, nkawd yos hav zoov li ib hmo ob hmo nkawd rov qab mus tsev no. Yog li tus kwv uas yog Tsav Txhiaj twb hais rau tus tij laug tias kom kav liam, yog yuav yos los yuav laij los mus tsev li ib ob hmo tuaj luaj teb, ob peb hnub tuaj luaj tej nyuag teb ntawd yuav mus los mam mus no. Tab sis tus tij uas yog Nyiaj Npis ces nws siab tsis kheev li, nws tias twb tuaj txog lawm ces kav liam, me txhuv noj tej nyuag mov los twb tseem tshuav me ntsis thiab kuj yuav kav rau nkawd noj li ib ob nyuag hnub thiab ces mus tom tsev los twb tsis tau muaj dab tsi ua thiab, ces kom nkawd nyob npaj mus yos hav zoov li ib ob hmo tso nkawd mam rov qab los tsev no na. Ces tus kwv ua tsis tau li cas ces tus kwv kuj tias yog li ces nyob los nyob. Tus kwv kuj nrog tus tij laug nyob, vim tias yog kwv yog tij lawm, thaum tus tij hais ces tus kwv yeej yuav tsum mloog thiab. Yog li lub sij hawm ntawd nkawd ob kwv tij thiaj li tau mus npaj tsuag tau ib lub nyuag tsev peeb suab kom ntuj los nag los txhob ntub, kom tej niag ceg xyoob ceg ntoo poob los los thiaj tsis raug yus na. Tau ua ib lub nyuam tsev peeb suab rau nkawd ob kwv tij tau so. Li luag tej laus ib txwm hais os, kom yog yus qhov chaw no xav, kom muaj yus qhov chaw yus nyob es txhob pw li ub li no nws thiaj li zoo. Yog li thaum ob kwv tij npaj tas lawm, npaj tau lub nyuag tsev peeb suab tas lawm ces tus tij uas yog Nyiaj Npis kuj tseem hais rau tus kwv uas yog Tsav Txhiaj tias, ua no seb hmo ntawd no ces nkawd tuaj xyuas teb ib hnub sab sab ces kom kav liam tsis mus yos, es kom nkawd mus ncig ib cheeb tsam ze ntawd seb ho puas muaj nyuag nas ncuav los nyuag me nas me noog zoo tua los ua hmo los tua kom tau li ib ob tug los ua hmo xwb. Vim tias lub sij hawm ntawd mas muaj nyuag nas nyuag noog, nyuag hij nyuag nraj nyuag huam tseem coob Ces yog yus yuav noj nyuag tej nyuag tsiaj me, yuav tua tej nyuag tsiaj me xwb ces yus tawm kiag mus yos kiag li ib pliag xwb ces yeej tua tau txaus noj hmo lawm na, los yog tias yeej txaus kiag yus noj ntag. Yog li ob kwv tij kuj sib tham ces tus kwv uas yog Tsav Txhiaj kuj hais rau tus tij laug hais tias nws saib teb ib hnub ces kuj yog sab sab, ces nws nkees nkees lawm ces kom tus tij mus yos seb ho puas tua tau me ntsis nas noog los rau ob tug ua hmo xwb, es yuav mus los tag kis nkawd mam mus dua no na. Ces yog li tus tij laug uas yog Nyiaj Npis kuj tau tseem kwv nws rab niag phom mus yos na, mus yos ces nws mus ib nyuag pliag li thaj tsam yuav li peb plaub caug nas this ntawd, ces nws kuj rov qab los, ces kuj yog tua tau ob peb nyuag nraj thiab ob peb niag nas phooj twm na, ces kuj yog coj los tseev coj los ua rau nkawd ob kwv tij noj hmo ntawd kuj yog ntsia to tsis muaj dab tsi. Yog li ob kwv tij pw hmo ntawd kaj ntug tag kis, lub hnub tawm tuaj kiag lawm, tus tij thiaj tau hais rau tus kwv tias pom kev lawm, ces seb tus kwv yuav mus yos rau sab twg. Vim tias pom kev lawm ces ntiaj teb ntuj dav, mus qhov twg los nyias mus nyias ib ntsis mam rov qab los rau ntawm chaw xwb no ces tus kwv kuj hais rau tus tij tias yog ntawd ces tus kwv kuj taug ib lub nyuag laj roob nce ntawd rau puag pem ib lub nyuag. Thaum uas tus kwv uas yog Tsav Txhiaj ntawd nws tau raws roob nce ntawd puag pem roob lawm, mus yos rau pem roob lawm no ces tus ua tij laug uas yog Nyiaj Npis nws thiaj tau xav lawm tias ntshe nws yuav tau nqis raws kwj ha ntawd, taug raws kwj ha ntawd puag nrad, vim tias nag hmo thaum nws pais tua nas ces nws twb ho mus pom ib tsob niag txiv vaj khaum twb siav siav lawm, me nas me noog kuj yog los noj heev kawg nkaus li thiab. Nws kuj xav lawm tias yuav mus zov seb txawm tias tsis muaj nyuag tsiaj loj los tsuav tau tua tej niag nas nyuag noog ib chim tsaus ntuj mas ho mus nrhiav dua seb ho puas muaj tej niag txiv uas yog kauv thiab npua teb los noj li cas nws ho mam mus zov dua no ces tus ua tij laug Nyiaj Npis nws thiaj tau nqis raws kwj ha. Yog li lub kwj ha ntawd nws kuj yog ib lub kwj ha uas hav txoob hav toov laj hav kav theej npog luas ua lub kwj ha thov tog ntawd puag nrad lawm. Yog li nws kuj tau raws lub niag kwj ha ntawd mus li ib nyuag qho. Lub niag kwj ha ntawd mus tsis deb ntawm nkawd chaw pw ntawd li ob daim teb los yog peb daim teb nplej ntawd xwb ces nws kuj yog muaj ib lub nyuag tsua uas yog loj kawg li thiab. Nws kuj yog ua ob sab tsua los ua ke, nws kuj yog ua tsua ib sab tsua los rau ib sab kuj yog ib txoj kab tib tib. Lub kwj ha ntawd ces kuj yog mus xaus rau ob sab tsua ntawd, mus ua qhov kwj ha ntawd ces tus ua tij kuj tseem mus rau nrad na, ces nws mus txog rau nram tsob niag txiv vaj khaum ces nws saib me nas me noog kuj tseem tuaj noj ntsuag qees. Ces nws kuj tseem xav tias zov rau li ntawd li ib pliag seb ho puas muaj nyuag nas nyuag noog tuaj li cas no ces tus tij tseem mus zaum ib pliag ua cas tus tij tej nyuag nas nyuag noog, tej niag nquab ntsuab, tej nyuag diab kaum lauj, tej niag dab laug kuj los noj ntsuag qees. Nws kuj tua ob peb nyuag phom tab sis kuj laib ib nyuag dab laug ho ob nyuag nas xwb. Ces nws kuj tseem xav tias twb lig lig lawm, lub sij hawm ntawd kuj yog lub hnub twb tawm tav tshais laus los yog twb 9 moos yuav mus rau 10 moos ntawd yeej tsis muaj moos tab sis yeej ze rau thaj tsam ntawd lawm no na. Ces nws thiaj li xav tias mus nrhiav seb puas muaj tej nyuag txiv siav, txiv hav zoov siav li cas seb puas muaj kauv npua teb noj li cas no ces nws kuj txawm mus nrhiav tab sis nws kuj nrhiav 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 ib tav su kuj ho tsis ntsib li cas. Ces nws kuj ho rov qab nce los rau pem chaw xwb na. Ho nyob li ntawm tus kwv uas yog Tsov Txhiaj no ces nws taug laj roob ntawd puag pem, ces nws tseem mus pom ib tsob nyuag txiv siav na, tsis paub tias yog txiv dab tsi, tiam sis lub niag txiv nws kuj liab liab thiab kuj tsis tsw qab no. Nws mus zov, nws kuj mus saib ib ncig ntawd kuj yog tias muaj tej nyuag kauv tej nyuag npua teb kuj yog los noj kawg nkaus li neev loj laig xwb na. Ua cas thaum nws pes zaum ib pliag ntawd, nws tseem mus zaum zaum xam xam rau ub rau no seb puas pom tej nyuag tsiaj los xwb, ua cas tseem sim hnov nrov rhuav rau saum tsob niag ntoo. Nws yeej tsis hnov ua suab sab dab tsi na, tos nco ces nws cia hnov nrov rhuav rau saum tsob niag ntoo, tsob niag txiv ntawd xwb. Ua cas nws ntsia, ua cas tseem sim muaj ib nyuag liab na, ib nyuag liab dub nciab kuj tsis loj, kuj luaj li niag nyuam yaus li ib ob xyoos ntawd xwb thiab, tiam sis kuj yog loj heev lawm. Yog cov liab luaj ntawd ces nws kuj yuav zoo li niag liab npog muag, kuj tsis yog niag dub dub ib ce dub nciab, kuj tig nraub qaum tuaj rau tus kwv uas yog Tsov Txhiaj ntawd xwb. Ces nws txawm tsis nco ras hais tias tsam yog phim nyuj vais no ces nws tseem rau ntua phom rau, tsa loo phom nws xav xav, nws kuj yog ntse kawg nkaus li thiab. Cov laus thaud mas yuav tias kom ruam ruam yeej tsis ruam thiab na, kuj yog lawv ntse kawg nkaus li. Hais txog rau fab yos hav zoov xwb ces lawv yeej yog ntse los yog lawv txawj tshaj peb cov hluas xab maim no ntau kawg lawm. Yog li thaum tus kwv ntsia kiag nws tsa kiag rab phom yuav tua tus liab xwb, nws kuj tsis ntseeg siab hais tias yog tus tsiaj saum ntoo lawm no ces txawm loj txawm me los ntshe nws yuav tau rau ib co nyuag txhais yias thiab kuj npuav raws ib yam nyuag tooj liab ho ib vog nyiaj rau hauv qhov ncauj na. Ob vog nyiaj, ib vog nyiaj thiab vog tooj liab ntawd mas nws tsis ntev na, nws luaj nkaus lub ntsiav kws xwb ntag, ntev li lub ntsiav kws xwb tab sis kuj tsis luaj lub ntsiav kws thiab. Muab nws cia muab tso ntua rau hauv rab phom ces muab sib xoob xiab kiag xwb, tswm tsuag tsuag rau ces nws tsa loo rau nws twb xav ob peb laj peb lwm tias puas yuav tua, nws xav xav nyaj yuav tsis yog dab tsi thiab. Ces nws thiaj rau ntua rau niag liab ntawd qhov chaw tuag ces thiaj tua tib phom nrov pag. Ua cas thaum nws tua ntawd ua cas tshuaj Hmoob, tshuaj phom, nws cov tshuaj phom tseem ncho pa lug. Nej ib co uas yog ib txwm yeej tua tua phom Hmoob lawm nej yeej yuav paub hais tias thaum yus tua kiag tag es cov tshuaj phom ntawd nws ncho pa npaum li cas. Yog li thaum nws tua cov tshuaj phom ntawd nws ncho dawb paug, nws kuj ntsia tsis pom tias tus liab ntawd poob los yog tua puas raug li cas, tab sis nws kuj hnov nrov khuav khib khuam no tom lub niag hauv paus ntoo tsob niag txiv ntawd na. Ces thaum nws tos cov tshuaj phom los yog cov pa phom ntawd nws twb yaj tag lawm, twb pawv tag lawm ces nws mam khiav khuav mus saib. Ob, thaum ntawd kuj yog ntog poob ib niag liab txawv kawg. Lub niag taub ntswg mas tsis zoo li taub ntswg liab, kuj zoo li yuav yog taub ntswg dais tab sis ho yog lub cev liab. Nws saib mus saib los kuj yog txawv kawg. Nws xav xav lawm nws yeej muaj qhov plaub hau xob vog. Nws twb xav lawm tias xyov puas yuav aus, tab sis nws xav xav tua tau lawm ces txawm li cas los muab nqa mus nrad rau nws tus tij laug nkawd ob leeg saib seb li cas tso, yog tias tsis zoo los mam kav liam na. Ces nws thiaj tau muab tus liab ntawd khaws los. Yog li thaum nws ev tus liab los mas nws los raws hav khaub, tej niag hav zoov loj loj li ntawd ces hauv, tej niag hav zoov hauv ces yeej yog nroj tsuag siab, kuj yog txij yus los tej niag nyuam yub ntoo luaj plab hlaub luaj tej nyuag ntiv tes los kuj yog muaj thiab na. Kuj yog nplooj qhua poob pawg lug thiab, lub caij ntawd kuj yog caij ntuj qhua ces tej niag nplooj qhua ces yeej nrov kig kuag kig kuag. Ces nws tseem ev niag liab los na, ces nws ev los ua cas nws pheej daig, ua cas nws mloog mas zoo li tus liab ntawd nws txhais tes ntev ntev tas zog. Nws ib ke los ib ke los ua cas tus liab ntawd txhais tes nws pheej zoo li, tus kwv ntawd mloog mas zoo li pheej mus ib nyuag vuag cov niag nroj los yog cov niag nyuam yub ntoo ntawd ib tsuag ib tsuag thiab ho mus xyuas tej niag khaub nplooj qhua ntawd rov rig ruag rig ruag lawm nws qab. Nws kuj ntshai, nws tig loo ntsia tom ub qab kuj tsis muaj dab tsi thiab. Nws xav hais tias ntshe nws rhais ruam es ntshe nrov xwb ces nws kuj los lawm. Ua cas los ib pliag nrov rig ruag rig ruag rig ruag. Thaum ntawd nws ntshai lawm ces nws kuj yog nqa los ceev, nws kuj yog dhia vij voog los txog ntawm chaw. Ces tus tij laug uas yog Nyiaj Npis twb ho los nyob nram chaw ua tau mov, twb ho muab cov niag noog thiab ob niag nas uas nws tua ntawd tseev tau lawm. Yeej yog hav zoov qus qus ces yeej tsis kam muab plhov muab hlawv li na, yeej yog muab ntub dej tso los qhov tshauv ces dob xwb na. Ces kuj yog muab ua tau hmo, twb npaj tau hmo tiav tas lawm. Ces tus kwv uas yog Tsav Txhiaj kuj nqa tus nyuag liab ntawd los pov nrov poog rau ntawm ntug qhov cub ntawm tus chaw pw ntawd. Ces tus tij laug kuj uas yog Nyiaj Npis kuj hais rau tus kwv uas yog Tsav Txhiaj tias, yog koj tua tau dab tsi na, kuv hnov koj tua ob peb phom pem, koj tua tau dab tsi? No ces tus kwv uas yog Tsav Txhiaj ntawd thiaj hais rau tus tij laug tias, kuv ces tsuas tua tau nyuag liab no xwb, mus txog pem ces pom tuaj no, kuv cia rho tib phom rau ces cia poob thav tau niag liab no xwb, tab sis zoo li txawv kawg li, koj sim saib seb cas zoo li liab ib txwm kuv tua tua twb tsis zoo no ua cas zaum no ho zoo li no. No ces thaum tus tij laug hnov kiag tus kwv hais li ntawd xwb ces tus tij laug twb poob siab nthav lawm na. Tus tij laug yeej xav kiag tias, pab cas niag kwv no ib txwm mus yos hav zoov nws twb tsis hais li no na, peb ib txwm mus yos hav zoov twb tsis kheev tias yuav muaj los hais li no rau yus. Nws yeej yog kwv tij ib tug hlob ib tug tsis ntau xwb ces yeej yog paub tab lawm, tab sis yog kev mus yos hav zoov kev hais lus xwb ces kuj yog xyuam xim kawg nkaus li lawm. Ces thaum tus tij laug hnov tus kwv uas yog Tsav Txhiaj hais li ntawd ces tus tij laug uas yog Nyiaj Npis kuj poob siab nthav sawv khuav, sawv tsees mus saib kiag tus liab ntawd na. Mus saib kiag, o, ua cas tus liab ntawd txawv, ua cas ntawm nws hauv siab ntawm qab caj pas kiag ntawd ua cas liab kiag tees tsis loj na, luaj nkaus lub taub teg xwb ntag. Ib tsoom phooj ywg os, kuv kuj tsis paub paub tab sis kuv yawg kuj hais rau kuv hais tias rab phim nyuj vais no mas txawm nws yuav keej, nws txawm yuav yees ua nag ua noog, ua tus tsiaj dab tsi los nws qhov plaub liab liab los yog nws qhov cim liab liab ntawm nws lub hauv siab mas nws yeej yees tsis tau li no na. Ces tus tij laug uas yog Nyiaj Npis thiaj saib kiag, pom kiag ntawd ces tus tij laug uas yog Nyiaj Npis nws poob siab nthav, nws lub ncauj tsis hais los lub siab yeej ntshai ruj rwg tias, o, nyuag kwv no tsis txim txiaj zaum no tua tau dab tim tswv los yog dab phim nyuj vais ntag lauj, hmo no ntshe wb yuav ntsib xau los wb yuav raug teeb meem ntag lauj no na. Ces yog li tus kwv kuj tsis paub tab sis tus tij laug kuj hais rau tus kwv tias, koj twb tua tau los lawm ces muab los wb hlawv ntag. muab ua noj ntag, kuv kuj nqhis nqaij liab kawg lawm. Tiag tiag mas tus tij laug twb paub lawm na, nws twb xoom xais lawm ces nws twb ua tau ob tug nas tab sis nws xav tias yog tsis ua li ntawd ces ob niag yuav tsis dim no na. Sim ua seb puas muaj txoj yeej lawm xwb no na. Ces tus tij laug thiaj li hais li ntawd. Thaum tus kwv hnov tus tij laug hais ntawd no ces tus kwv thiaj tau hais rau tus tij laug tias yuav hlawv tej niag hav zoov ntawd loj loj es puas zoo hlawv. Tus tij laug kuj hais tias hlawv kiag xwb tsis ua li cas. Yog li tus tij laug thiaj kom tus kwv mus txiav tau ib niag pas los kuj txiav tau ib co niag kav theej nyob ntawm nkawd qaum chaw pw ntawd pem ntej zog xwb kuj muaj ib co niag kav theej. Yog li ob niag kwv tij ntawd thiaj tau npaj tsuag tau ib co pas, txiav tau ib co niag ntoo, thiab txiav tau tsuag tsuag ob peb txoj niag kav theej. Ces niag tij laug thiaj tau muab niag liab ntawd zoj khov khov na. Ces tus kwv tsis paub lawm ces tus kwv tseem hais rau tus tij laug tias, ua cas koj yuav plhov tus liab xwb koj ho muab zoj khov npaum koj na, khi khov npaum koj no na. Ces tus tij laug thiaj txiav txiav muag rau tus kwv, ces tus tij laug thiaj hais rau tus kwv tias, twb yog niag liab loj loj thiab ces muab khi kom khov khov tsam ib chim plhov ces nws ho lam poob hauv qhov cub ces qhov cub loj loj, cig loj loj ces kub kub li ces laj laj muab li no. Ces tus kwv los kuj paub thiab. Tus tij laug txiav txiav muag rau tus kwv lawm ces tus kwv kuj ua twj ywm lawm. Cov niag muab niag liab ntawd zoj tau khov kho. Ua cas tus tij laug nws muab plhov kiag saum qhov cub xwb ua cas tag nrho plij plej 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 li thaum uas yus hlawv nas na. Hlawv nas los yog tias yus hlawv tej niag plaub nyuj plaub twm ntawd nej ib tsoom phooj ywg, nej paub tias thaum yus hlawv tej niag plaub ntawd nws tawg li cas thiab nws kub li cas. Nws yeej plij plej plij plej tawg plij plej ua tsw kub hnyiab ntxiag thoob plaws lub niag hav zoov ntawd. Yog li tus ua tij laug nws hlawv ib pliag ces txawm hlawv cov plaub kub hnyiab tag ntawd na. Tiam sis ua ntej hlawv yuav kub tag mas kuj yog hlawv ntev kawg nkaus li, hlawv ntshe muaj 30 nas this thiaj mam kub tag xwb na. Ua cas nws kub tag los nws pheej kub tsis zoo li cov niag nas los yog tej niag tsiaj plaub mos mos ntawd es nws tab tom plhis plaub ntawd na, es hlawv los pheej tshuav cov niag plaub mos mos ntawd na. Ua cas hlawv mus txog cov plaub ntawd ces hlawv tsis kub li lawm ces tus tij laug ntshai na. Ces tus tij laug tseem hais rau tus kwv tias, kwv, o no koj txawm muab cov niag kua txob ntawm koj los soj. Ua ntej ntawd mas nkawd tuaj mas yeej npaj tej niag kua txob, lawv tej laus yuav mus yos hav zoov mas yeej npaj nyuag kua txob, npaj tej niag leej faj, tej niag nploos qhuav, tus muaj los kuj npaj, tus muaj dab tsi los kuj npaj dab tsi mus ua tshuaj no na. Tiag tiag mas yeej yog mus npaj rau tej niag dab phim nyuj vais thaum uas yog yus hem lawm ces hlawv seb nws puas ntshai no na. Vim tias phim nyuj vais mas yog hlawv tsw phem lawm ces nws ntshai ntshai thiab nws tsis nyiam, thiab yog kua txob no ces nws ntshai ntshai no na. Ces tus tij laug txawm hais rau tus kwv tias kom muab cov niag kua txob los es nkawd ci ci li ntawd no no ces ua cas tus kwv ntsia cas tus tij laug txoj txawv ib txwm mas tus tij laug tsis noj tej nyuag tsiaj es ci hlawv ntawd ci noj na. Tus tij laug mas nyiam huv, nws noj dab tsi los nws yeej ua kom huv huv, ua kom zoo zoo phais tib si mas nws mam ua mam noj no na. Tiam sis ua cas zaum ntawd tus kwv uas yog Tsav Txhiaj nws ntsia tus tij laug ua cas nws cia li muab niag liab ntawd hlawv yeej tsis phais li ntag. Hlawv twb tsis tau tshem qhov cub los tus tij laug cia li kom nkawd ci noj li ntawd li no. Ces tus tij laug hais li ntawd ces tus kwv ua tsis tau cas ces tus kwv kuj muab cov niag kua txob los thiab. Ces tus tij laug kuj ke hlais ke nphoo kua txob, ke hlais ke nphoo kua txob rau ces tus tij laug kuj, ua no mas ntxim qab tshaj plaws. Tab sis ua cas thaum tus tij laug muab cov niag kua txob las kiag rau tus liab ntawd ke hlais ke las ces ua cas zoo li tseem siv nti nti lawm ntag na. Tiam sis nti nti ntag, nti nti, ua cas nyob nyob ib pliag zoo li nti nti, nyob nyob ib pliag zoo li nti nti. Tab sis thaum xub mas twb tuag tiag tiag, nkawd twb muab zoj ces niag liab twb zoo li tuag lawm yeej tsis nti li ntag no na. Tab sis ua cas thaum tus tij laug muab hlawv muab kua txob lais ntawd ua cas tseem rov qab nti nti no na. Tus tij laug paub kiag hais tias yog dab tim tswv dab phim nyuj vais lawm lauj. Ces tus tij laug hais rau tus kwv tias, Kwv, tsam no wb muab ci no lawm ces no npaj me ntsis mov es wb yuav noj mov ntag na. Ci tau tus liab no ces wb noj mov ntag no. Ces thaum ntawd tus tij laug twb ntshai lawm, ces tus tij laug twb npaj yuav ntaus tswv yim kom ob niag khiav lawm xwb no na. Ces lub sij hawm ntawd kuj yog tab tom li 6 moos tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ib nyuag pliag ntawd lawm, yog li 7 moos los yog yuav txog 8 moos ntawd nyob thiab na. Ces tus tij laug hais kiag rau tus kwv tias, Npaj tsuag tsuag wb yuav noj mov tab sis no wb tuaj wb sau laib taws tsawg dhau ces tsam tsis kav rau hmo no ces wb pais sau taws tso. Tus kwv ntsia kiag nkawd kuj sau tau ib nyuag pawg taws lawm thiab tus kwv tseem hais rau tus tij laug tias, Tij laug, twb npaum ntawd nyaj tau wb rau hmo no lawm, tsaus tsaus ntuj thiab ces kav liam. Vim tias lub sij hawm ntawd mas tsis tau muaj tej nyuag teeb na, tseem yog yuav mus dab tsi los tseem taws tsau maub dub no xwb na. Ces tus tij laug tseem txiav muag rau tus kwv tias, Kuv hais li cas ces ua li ntawd xwb mas, vim tias taws yeej tsis txaus wb rauv lawm, kuv tias tsis txaus ces tsis txaus xwb no na. Ces tus kwv ntsia tus tij laug yeej ntshai lawm ces tus kwv yeej tias, Ntshe muaj dab tsi lawm, tus kwv yeej paub lawm thiab na. Vim tias thaum nws tua tus liab no mas thaum nws los mas yeej ua rau tus kwv nws muaj qhov ntshai lawm thiab na. Yog li tus kwv tseem npaj tsuag tsuag tej nyuag khoom, nqa kiag rab phom xwb na, muab ntim kiag rau hauv hnab, tiam sis tus kwv thiab tus tij laug nkawd kuj uas yog Nyiaj Npis thiab Tsov Txhiaj nkawd kuj tias, Tsov Txhiaj kuj tseem hais rau Nyiaj Npis tias, uas yog tus tij tias, Tij es, wb yuav mus sau taws los qhov twg? Yog li Tsov Txhiaj thiaj li xyuas zog nws rab phom, Nyiaj Npis tseem teb rau Tsov Txhiaj tias, No, nqa koj rab phom es wb, no khoom ces tso no, wb mus xyuas taws zoj ntawd ces wb los xwb, mus nrhiav zoj taws ntawd los ces wb los xwb. Tab sis tiag tiag mas yog nkawd twb yuav xyuas kev rov qab los tom zos xwb na. Yog li thaum ntawd ces tus tij laug uas yog Nyiaj Npis kuj tseem mus yws ob peb nyuag los rau niag liab ntawm qhov cub hais tias, Ci niag liab no tso no, wb mus nrhiav taws zoj los mas los noj hmo no na. Tiam sis tiag mas nkawd twb paub hais tias tus ntawd mas yog phim nyuj vais lawm no. Ces ob kwv tij dhau plaws ntawm qhov uas lub qhov cub ntsa ntsa tom ntej zog xwb ces maj mam, thaum xub mas maj mam os, ib chim ces ceev zus ceev zus ceev zus ces cia sib tw dhia vij voog los lawm ntag na. Ua cas nkawd khiav los tsis tau deb li no na. Nyuam qhuav nkawd nyob hauv kwj ha xwb, nkawd nce nto plaws lub niag roob ntawd, lub niag roob ntawd mas tsis nce toj npaum cas thiab, nws tsuas yog ua lub niag roob ntxhab nplas xwb na, ces nkawd khiav nto plaws lub niag roob ntawd xwb ces ua cas tiam sis hnov suab ploj loog puag hauv qhov chaw hauv ntag na, tiam sis hnov hu kiag nkawd ntag, hu kiag tus kwv ntag, tiam sis hu tias, Tsov Txhiaj, neb rau twg lawm? Cas neb tsis txawj los li os? No lawm ntag na. Thawj los ces hu li ntawd ces hu txia sia puag hauv kwj ha tuaj ntag. Ces tus tij laug uas yog Nyiaj Npis hais rau tus kwv tias, Me kwv na, zaum no ces khiav tiag tiag ntag na, tus hauv ces yog dab phim nyuj vais lawm. Koj tsis txim txiaj koj tua tau phim nyuj vais lawm, zaum no ces khiav tiag tiag na. Ua cas ob kwv tij khiav sib tw khiav maub voog raws kev los taws tsau liab pliv liab pliv los lawm ntag na. Ces ua cas zoj tib pliag xwb ces hnov kiag hu dua saum roob ntag na. saum qhov nkawd los txog tus phim nyuj vais hu kiag nkawd ntawd na. Nkawd nqis saum roob los poob thav xwb ces ua cas hu puag saum roob ploj loog saud tuaj ntag. Hu kiag tuav kiag tus kwv lub npe ntag, Tsav Txhiaj, koj twb tua tau kuv ua cas koj tsis noj kuv kom tag los noj hmo thiab neb twb nrhiav taws tau ua cas neb tsis los cas zoo li neb khiav lawm no ntag. Ces tus tij laug hais rau tus kwv tias, Kwv na, ceev li ceev tau xwb, tsam no nws paub tias wb khiav lawm ntag. Ceev npaum cas mas zoo npaum ntawd xwb no na. Thaum ntawd ces ntshai, txiv neej yawg ntshai thiab ntshai ces thaum tuaj mas ib xuab moos kev tab sis ntshe thaum los ntshe yuav li 30 nas this xwb ces ob niag kwv tij kuj yuav dhia teb nkaus tom zos ntawd na. Thaum ntawd nkawd ob kwv tij los txog ntua tom ntug zos xwb ces aub tom nyooj zaws tuaj xwb. Ces thaum nkawd los txog kiag rau hauv zos ces aub tom nyooj zaws xwb ces ua cas aub tom vij vawg, vij vawg, vij vawg, vij vawg no rau tim ntug zos xwb no, zoo li ib tug dab tsi los nyob kiag tim ntug zos lawm ntag. Ob kwv tij thiaj li tias tsis tau, nyias ceev li ceev tau xwb ntag. Ob kwv tij thiaj khiav nkag nplho los hauv tsev. Nyias kuj nkag rau nyias tsev, poj niam nug hais tias ua cas neb ho los teb lig mus no. Ob kwv tij kuj tsis hais dab tsi li, ob kwv tij hais rau poj niam me nyuam tias pw mas, twb yog sab sab wb tseem yuav me ntsis wb thiaj los lig zog xwb, tsis muaj dab tsi. Tab sis tiag tiag mas ob kwv tij twb raug phim nyuj vais caum lawm na. Sis ob kwv tij kuj tsis ua suab sab tsis qhia rau me nyuam, poj niam me nyuam li thiab, vim tias tsam lawv ho ntshai thiab no na. Ces ob kwv tij kuj los pw tsab to. Ua cas thaum yuav kaj ntug, ua cas tus tij laug uas yog Nyiaj Npis tseem ntaus kiag tug kub hnyiab ntag, los yog ua kiag tug npau suav tias ua cas laug kuj tseem pom kiag ib tug yawg laus npuav rawv ib tug yeeb nkab taug kev tod los ntag. Thaum los txog ntua ntawm tus tij laug uas yog Nyiaj Npis, tus yawg laus ntawd tseem tsa ncauj hais kiag rau Nyiaj Npis hais tias, ua cas koj tus kwv ne, nag hmo neb twb pom xeeb tua tau kuv, neb twb muaj peev xwm tua tau kuv, ua cas neb tseem tsis kam coj kuv nrog neb los thiab? Zaum no kuv los nrhiav tau neb mas kuv yuav ua kom neb suaj kaum ntag. Kuv los muab neb tom ntag, tsis pub neb nyob li, vim neb ua saib tsis taus kuv lawm. Ua cas thaum ntawd Nyiaj Npis tseem ntshai, ces ua cas nws hnov dheev los cas qaib twb qua qua lawm. Yog li Nyiaj Npis thiaj li tau sawv los muab tus npau suav ntawd xav mus xav los nws thiaj xav tsis thoob, nws thiaj xav, o, ntshe zaum no yog tus niag tsov tom nag hmo lawm ntag. Yog li twb tsis tau pom kev huv ntag, nraum zoov tseem, yog yus tawm nyob nraum zoov ces twb tsis tau yeem neeg tseeb no na. Ces tus tij laug sawv, nws taug kev ncaj qha mus pem tus kwv ntag, mus piav rau tus kwv, mus tham tham rau tus kwv mloog tag ces tseem ho no xav mus xav los ces tus kwv kuj hais rau nws, rau Nyiaj Npis hais tias tsis ua cas, nyaj tsuas yog xav ntau ntau es npau suav xwb no thiab. Yog li tus tij laug uas yog Nyiaj Npis kuj txawm rov qab los nram tsev lawm. Yog li thaum noj mov tag kiag, noj tshais tag nrho xwb, ua cas Tsav Txiaj tseem sim pib mob plab lawm ntag. Thaum xub mas mob zoo li plab kem xwb, mob mob ib pliag ua cas zoo li zog ci tas lawm zuj zus, mob mob ib chim cas ci xeev xeev siab zoo yuav ntuav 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 ho tsis tau dab tsi li. Yog thaum ntawd ces Tsav Txiaj poob siab nthav lawm ntag, ces thiaj hais rau cov me nyuam thiab cov poj niam hais tias kom mus hu Nyiaj Npis tuaj, xav nrog Nyiaj Npis tham. Yog li hnub ntawd Nyiaj Npis los kuj tsis mus dab tsi thiab, nws kuj nyuaj nyuaj siab thiab ces kuj yog nyob hauv tsev xwb, ces tus kwv tus me nyuam kuj khiav mus caum kiag tau Nyiaj Npis tuaj ntag. Nyiaj Npis tuaj txog ntua, Nyiaj Npis kuj tseem hais rau tus kwv hais tias, kwv Tsav, ua cas thiab? Yog li kwv Tsav Tsav Txiaj thiaj li teb kiag rau Nyiaj Npis hais tias, Tij Nyiaj, zoo li tag kis no noj mov tag, zoo li mob mob plab tsawv xwb, tab sis tsam no ci mob heev lawm, kuv mloog lub zog ces tag lawm zuj zus. Ces kuv hais ib lo lus ua hmab soo ua tug, yog hais tias kuv ho tsis ua cas los haj yam zoo, ho yog kuv ho tsis muaj hmoo es ho tsis nrog nej nyob los koj hlub hlub kuv cov me nyuam thiab. Thaum tus kwv hais tag nrho li ntawd xwb, tsis ntev tom qab tib nyuag pliag zoo li noj tag ib pluag mov xwb ntag, ces tus kwv tseem siv ntuav txaws lug ntshav li ntshav xwb ntag. Ob, thaum ntawd tus kwv hnyav heev lawm, mob hnyav heev lawm ces zoj tib pliag ntshis ntxiv xwb ntag ces tus kwv tuag kiag lawm ntag na. Ces tus tij uas yog Nyiaj Npis thiaj li poob siab nthav. Thaum ntawd ces mam piav qhia rau tej me tub me nyuam, tej poj niam. Ces tus tij laug uas yog Nyiaj Npis ntawd tus poj niam los yeej yog siab sib thiab, thiaj li mus hais kiag tau kom lawv mus thov tau ib tug txiv neeb hauv zos hauv tuaj ua kiag ib thaj neeb. Thaum ua thaj neeb nqis kiag xwb, tus txiv neeb yeej hais kiag rau tus tij laug uas yog Nyiaj Npis ntawd hais tias yeej yog nkawd mus tua tau dab tsi lawm, es nkawd ho puas tau tua dab tsi ua txhaum li cas. Thaum ntawd ces tus tij laug ntawd Nyiaj Npis mam piav hais tias nkawd mus yos hav zoov thiab pais xyuas teb, nkawd tua tau niag liab zoo li ntawd. Os, yog ntawd tus txiv neeb mam hais rau Nyiaj Npis hais tias, luag hais tias luag tsis zoo siab li, luag yuav los cab kom tag nrho neb ob leeg xwb ntag, vim neb ua txhaum luag loj heev lawm. Tiam sis txhob ntshai, kuv twb teem luag thiab nyaj yuav tsis ntshai. Tab sis qhov no mas yeej tsis yog tias yuav hais som siab rau tsoom niam tsoom txiv los yog tej niag txiv neeb txiv yaig. Qhov no mas kuj yog muaj qee zaus thiab tej laus kuj ib txwm hais tias txiv neeb mas yog thaum nws tseem teem no mas nws ua tsis tau zoo ntag, nws tseem muaj qhov teem ces tseem tsis tau ntseeg siab 100 percent, los yog tias tsis maj cais ib yam Nplog hais na. Yog hais tias cov uas nws yeej ntseeg hais tias zoo lawm tiag no ces nws yeej hais kiag hais tias yeej zoo xwb no rau yus ntag os. Tab sis no kuj thov zam txim vim tias kuv Hmoob tub me los kuj kheev kheev hnov los li no dua xwb es kuv thiaj lam muab hais seb ho puas yog li ntawd xwb. Yog li thaum tus txiv neeb ua neeb tag hais tag li ntawd ces kuj ua rau Nyiaj Npis tsev neeg siab loj zog. Yog li txawm nyob nyob los txog ntua thaum lub hnub qaij kiag xwb lawv tseem tas zog muab tus kwv uas yog Tsav Txhiaj ua dab ua qhua xwb ntag, cas Nyiaj Npis tseem siv pib mob plab lawm ntag no na. Yog li mob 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 plab ces ib chim cia li los tso quav ntshav. Ces thaum tso tso quav ntshav tag ces cia li tuag no na, ces tuag raws nraim ib yam tus kwv Tsav Txhiaj thiab ntag. Yog li tom qab no lawv thiaj mam muab tham tham sib piav dhau ib tug dhau ib tug, ces kuj hais tias ntshe yog nkawd mus tua raug dab phim nyuj vais tej npam tus liab ntawd ces yog dab phim nyuj vais xwb. Yog li zaj no los kuv yawg nws kuj muab piav li no rau kuv xwb. Kuv Hmoob tub me kuj muab tham ua tab ua tauv, qhov twg ho tsis zoo, qhov twg ho yuam kev los nej ho pab sau ntawv qhia qhia rau kuv thiab kom kuv paub hloov paub pauv thiab kuv ho nquag los tham rau peb sawv daws nyob saum huab saum cua no mloog mus rau yav tom ntej thiab. Kuj thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas los koom kuv lub caij thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Kuj tsuas thov foom kom nej sawv daws noj qab nyob zoo. Thov ua tsaug.